السلام عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا بكم فيديو جديد، فيديو اللي نتمنى إن شاء الله الرحمن الرحيم يلقاكم في أحسن الأحوال نتوما وعائلاتكم والناس اللي كتبغيو كما العادة. إذا لا فيديو ديال اليوم إن شاء الله الرحمن الرحيم غادي نديرو لا ليكتور لا باج 38 و 39 لو مانيوال سي او 2 كيف ما طلبتوا لي في لي كومونتير. الوغ كاين اللي طلب لي لا نيسونس دو بيبي مونشون، صراحة كنعتذر على التأخير، ما قديتش نحطها قبل. المهم غنحاول اني نجاوب لكم على لي كيسيون و ميم طون نجاوب على لي كيسيون تنديروا الشرح ديال هاد لو تيكست باش ما تجيش لا فيديو طويله. داكوغ. الوغ لا نيسونس دو بيبي مونشون كما كتشوفوا هادو سون لي مونشون، هما سون دي زانيمون اللي كيعيشوا في القطب الشمالي وكذلك في القطب الجنوبي، يعني كيعيشوا فين كاين لا كلاص. اذا هنا كاينين دي زانفورماسيون عليهم لان هذا سي ان تيكست دوكيومونتير سور لي زانيمون. داكوغ. اذا غنلقاو بزاف ديال المعلومات ويعني منين غنجاوبوا ان شاء الله الرحمن الرحيم غتفهموا معايا لو تيكست مزيان. D'accord. Alors on commence par la première question. Comment font les manchons pour se reconnaître dans la foule? Alors ici كيفاش كيديروا لي مونشون باش كيعرفوا بعضياتهم في لافول، يعني في لافول ملي كيكون زحام. الا شفتوا في لي دوكيومون فكا في لي شين كتلقى لي مونشون تيديروا واحد الصوت كاملين، ولكن لو مال الا فاميل يعني الذكر والانثى كيعرفوا راسهم باش يعرفوا بعضياتهم. غنلقاو لا ريبونس ايسي في لا بروميير في لو بروميير باراغراف. الوغ لي مونشون voilà les non. Voilà le deuxième paragraphe. Alors à l'arrivée, les couples se forment, le mâle et la femelle, le mâle يعني والذكر ou la femelle unsa, paradent et chantent pour apprendre à se connaître, à se reconnaître dans la foule. يعني تيبداو chanter يعني تيغنيو، و parade يعني تيديروا une marche اللي سبيسيفيك باش كل واحد فيهم تعرف الاخر. داكوغ. alors ici les manchons paradent et chantent pour se reconnaître dans la foule. D'accord. La deuxième question, combien d'œufs pond la femelle manchon? Alors ici combien d'œufs هذه œufs ملي تيكون عندنا singulier الاف كتقرا، ملي كيكون عندنا لو بلوريال اس الاف ما كتقراش. alors combien d'œufs pond la femelle manchon? alors هنا كذلك غنلقاوها voilà la femelle pond un œuf unique. c'est-à-dire quoi? c'est-à-dire كتولد بيضة وحدة. la femelle الأنثى كتضع بيضة واحدة. alors ici la femelle pond un œuf. la femelle pond un œuf. pond هي تبيض. d'accord. بالنسبة لي زانيمون كنقولوا pond. alors troisième question, quelle est la taille d'un manchon? alors la taille غنلقاوها ici في la carte d'identité. ها هي taille 1m30, c'est-à-dire fille elle a 1m30 centimes. alors la taille d'un manchon est 1m30. كنتمنى يكون واضح. la taille d'un manchon est 1m30. d'accord. alors la quatrième question, que se passe-t-il si l'œuf toucher le sol? شنو غيوقع الا داك البيضه قاست الارض؟ alors هنا la réponse je vais la trouver ici. voilà, l'œuf ne doit surtout pas toucher le sol, il gèlerait. alors الا قاست الارض غادي تقلاصه، ما غيبقاش. alors l'œuf ما خصهاش تقيس الارض كاع. la réponse alors si l'œuf toucher le sol, il gèlerait. d'accord. gèlerait يعني غادي تقلاص. d'accord. alors on passe à la deuxième partie. j'explique certains mots. alors ici l'explication, je dois utiliser le dictionnaire ou là je dois chercher sur internet. d'accord. alors qu'est-ce que l'Antarctique? qu'est-ce que l'Antarctique? هذه ما كتقراش. d'accord. alors l'Antarctique qui est opposé au pôle arctique ou septentrional. alors هو القطب الشمالي ولا القطب المتجمد. un autre mot هنايا quel est autre nom lui donne-t-on parfois? كنقولوا aussi septentrional. d'accord. سميه واحده اخرى l'Antarctique on peut dire septentrional. d'accord. alors qu'est-ce que la banquise? qu'est-ce que la banquise? alors la banquise
c'est une masse considérable de glace flottante qui forme une sorte de banc. Alors la banquise هما داك القطع ديال الثلج اللي فلوطونت يعني كتعوم وكتكوننا كوم دي بون يعني بحال واحد القطع ثلجيه داكوغ اماس كونسيديرابل كيكونوا كبار دو غلاس فلوطونت يعني سابحه ولا كتطلع من الفوق كي فورم اون سورت دو بون داكوغ تيديروا بحال دي بون بحال لي بون بحال كراسه بحال هكا اللي كيكونوا فوق الماء داكوغ. Alors, ça concernant la deuxième partie, nous sommes maintenant pour répondre aux questions de la troisième partie. هاد لي كيسيون هادو خصهم يعني كيف ما كتشوفوا هنايا عندنا لومبول يعني خصنا نفكروا فيهم شويه. Alors comment les manchons se déplacent-ils كيفاش كيديروا باش يديبلاصاو يعني باش يتنقلوا من مكان لاخر. Alors ils se lance dans une longue marche sur la banquise يعني هيك يضربوا واحد لا مارش اللي هي طويله وغلقوا لا ريبونس هنايا في le premier paragraphe. À la fin de l'été les manchons quittent l'océan en pleine forme après s'être bien régalés de poissons et se lancent dans une longue marche sur la banquise. Ils doivent parcourir plus de 100 km يعني تيضربوا اكثر من 100 km pour rejoindre la terre ferme باش يوصلوا البلاصه اللي فيها لا تير فيرم يعني فين كاين فقط اليابسه اللي كتكون خلاص فيها الثلج داكوغ. Alors la question suivante connais-tu d'autres oiseaux qui ne volent pas يعني واش كتعرف d'autres oiseaux اللي ما تيطيروش qui ne volent pas بحال le manchon هو c'est un oiseau qui ne vole pas. Il y a plusieurs, il y a les coqs, les poules, les dindes, les canards, d'accord. Alors ici je peux dire voilà, oui, les poules, les coqs, les dindes, les canards et ainsi de suite. D'accord? Alors, la question suivante. Voilà, connais-tu d'autres animaux qui vivent en Antarctique? Lesquels? Alors ici, la réponse oui. J'ai écrit les pingouins. Aussi les pingouins, c'est واحد النوع من الطيور اللي كتعيش في القطب الشمالي. C'est bon? Alors, qui dit t'inquiète pas chérie, je le garde bien au chaud. Alors هنا في هاد ليماج هادي واحد تيقول t'inquiète pas chérie je le garde dans le champ. هنا بالنسبه لي مونشون هاد لوف باش يفقس يعني كيتناوب لو مال اي لا فيميل على كومون دي pour recouvrir هاد لوف داكوغ. هنا شكون اللي تيقولها سي لو مال كي دي علاش باش عرفناها اصلا هنا chérie avec eux. Alors chérie avec eux c'est-à-dire il parle à la femelle d'accord. Alors c'est le mâle qui dit cette phrase. C'est le mâle, voilà, c'est le mâle qui dit cette phrase, d'accord. Alors, que nous apprend l'illustration de la page 39. L'illustration, يعني هاد l'image هادي ديال la page 39 شنو كتبين لنا. Alors l'illustration de la page 39 nous apprend que c'est le mâle qui couvre les œufs. Alors كيبين لنا بان le mâle aussi في لي مونشون حتى هويا راه تيحضن على داك البيض ماشي فقط لا فيميل لان هنايا كيتناوبوا. ها هي غنلقاو لا ريبونس هنا في هاد لا بارتي هادي. Voilà, l'œuf ne doit surtout pas toucher le sol et gélaire. Quand la mère revient, elle reprend l'œuf autour de papa d'aller se nourrir. يعني تياخدوا النوبة تتمشي لا مامون باش تاكل تيبقى لو بابا كي recouvre l'œuf ومنين تتجي تيديروا à tour de rôle. D'accord. Et la dernière question, pourquoi certaines phrases sont-ils surlignées. علاش هنا في لو تكست كاينين دي phrases qui sont surlignées. qu'est-ce que ça veut dire surligné بعدا surligné هما اللي تنكونوا دايرين عليهم لون يعني زايدين واحد اللون من فوق منهم d'accord. alors certaines phrases sont surlignées pour nous montrer la partie la plus importante de chaque paragraphe. يعني هنايا كل باراغراف فيه دي phrases qui sont surlignées باش كيبينوا لنا ان اهم معلومه كاينه في هذا الباراغراف هي هذيك surligné. D'accord. Alors ça concernant les réponses ديال la page 39. voilà. نتمنى اني ما نكونش زربت وبان يعني حتى الكتابه تكون واضحه وباني نكون فيتكم كذلك. فوالا نحاول اني نبدا من الاول. فوالا اذا نخليكم في امان الله وحفظه والى اللقاء فيديو جديد ان شاء الله الرحمن الرحيم.
كما العاده ما تنسونيش من لايك ديالكم، ما تنسونيش كذلك من لي كومونتير ديالكم، ما تنسونيش كذلك من دعوات الخير ديالكم. ولا كنت اول مره تزوروا القناه بركوا على ابوني وعلى الجرس باش يوصلكم كل جديد. الى اللقاء فيديو جديد ان شاء الله الرحمن الرحيم. او revoir، في امان الله وحفظه.